This is GBPI TV11 Zamboanga, an affiliate station of 5 Plus Manila. El encabezamiento del Mega Noticias. Talya lang na 65 el activo caso del COVID na ciudad presente tiempo. Soldado ya agarra 11 mga persona durante el curfew na Kasanyangan. Militar preparado para ayuda oficina de salud para na ponida de vacuna. DOLE ta suporta con el plano del Central Office para darle subsidy con el mga trabahante. A favor el barangay Kapitan del Santa Maria para pone ponele vacuna de COVID incluido di suyo mga otro barrio oficiales. Congresista Jimenez ya lleva ayuda para con el mga víctima de quema na Tetuan kaya transferia na Tulungatung. Este porsyon taliba con ustedes El Budget Wise. I love Budget Wise. Pasok sa budget. Y ahora, el número uno noticias Odessa Bacano. STL, Dateline, Zamboanga. Buenas, pueblo de Zamboanga, yo soy Noning Antonio. Y aquí el detalles del Maga Noticias. La Oficina de Salud y reporta que tiene solamente na 75 el activo caso de COVID-19 aquí en la ciudad de Zamboanga. Albert Luna tiene este report. Na mas reciente update del Zamboanga City COVID-19 Data Tracker este día, el City Health Office de la ciudad ya reporta que talía lang na 65 el active cases de la ciudad na presente tiempo, que de con todo grande a bajada del mga kaso comparando del mga pasaw mes del pasaw año. El recoveries también ya subían a 3.879, donde ya aumenta 31 el recovered, 188 también el ya muri. El total, 4.132 el total confirmed case de la ciudad. Y ya puede notar que tiene dos aquí el llaman reinfect o ya tiene otra vez el COVID-19 na cuerpo. Na entero 98 barrio na ciudad, el City Health Office reporta solamente 35 barrio lang el tiene active cases este tiempo. Na reciente update también del DOH Regional Case Bulletin desde el febrero 20. 16 aumento el registra na Rehiyon 9, 9 de Zamboanga del Norte, 3 na Zamboanga del Sur, 3 también na Ciudad de Zamboanga y 1 solamente na Zamboanga Sibugay. Ya queda otra vez número 1 ahora alto active case de Zamboanga del Sur, que tiene 126 caso. Segundo el Zamboanga del Norte con 109 active cases, acá 3 el Ciudad de Zamboanga con 95. 86 siya lang na Zamboanga Sibugay y 5 na Ciudad de Isabela. El Rehiyon 9 el tiene ahora 421 active cases. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Mga soldado yagara con 11 mga persona quien viola con el curfew na barangay Kasanyangan anoche. Si Emil Tuban tiene este report. Soldoy agarra con el 11 mga persona durante el curfew ali na barangay Kasanyangan anoche. El personas del Philippine Marine Siman Runsiada ali na kasalamatan na Kasanyangan mga alas 11 pasada anoche. Iya puede mira con estos mga persona afuera pa na camino. Por eso arresta con estos y el iba para ali na police station 6 na Tetuan. El mga violador ya habla kay tatomalan sila kape ali na lugar. Iya kuhi kanila al Marines. Tiene aquí, ya andalang buka sigarilyo na tienda, iya kuhiya con ele. El policeman issue citation tickets kanila, ialarga lang kanila mga alas 5 ya del aga. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Preparó ya el militar para ayudar con la oficina de salud na ayuda na clavada de vacuna na ciudad. Ese report de Albert Luna. Yaman juntay asigud al nuevo commander del Joint Task Force Zamboanga, Colonel Randolph Rojas, con el mga oficiales del Interagency Task Force COVID-19 del Ciudad de Zamboanga para el preparación na venedero inoculación o dalida del vacuna contra el COVID-19. Na entrevista ayer con el oficial, Elia confirma que él pone sila mga propia seguridad ng mga vaccination sites aquí na ciudad para mantener el pacífico conducta del vaccination y para poder mantener con el mga protocols también. May gagawin kami in doon sa parang may rehearsal na gagawin doon sa ano doon, sinasabi niyo sa vaccination. Yes po. Yeah, yun. So Ang schedule yata ngayong March, na coming March. So inano nila ASAP ngayong ano, minamadali ngayong ano natin. So they have already the listing ng mga barangay kung Preparó ya también asigun al más de 1,000 personas di ila para si por ejemplo legal magabakuna para di ila. El manda asigun sila man bakuna hindi man dos pensamiento manda siendo mandato asigun este kanila. Kami naman sa militar, we always follow orders. Siyempre kung magpababaksin sila, bakit kami hindi? De más temprano, el Oficina de Salud del Ciudad de Zamboanga y habla que tiene 16 mga vaccination sites sila prepara ng mga barangays, hindi pa entraw el mga ospital na syudad, incluido mga ospital publiko na Labuan y Costa Este. El militar ya promete que tiene sila sobra bastante personajes para bisya con el mga lugar donde el man bakuna, itali también ang mga pulis para ayuda también. Albert Luna, Dateline Zamboanga. Sa suporta el Regional Office del Department of Labor and Employment con el plano del Central Office para darle subsidy con mga trabahante. Si Marites Espartero tiene ese report. Ta suporta el Dolin 9 con el plano del Central Office para producir wage subsidy con mga trabahante dentro na 3 meses para ayuda menora con el impact del coronavirus pandemic na sektor de obreros. Asigun con el Assistant Regional Director Imelda F. Gatinao, ta estudia sila con este propuesto junto con otro mga ahensya del gobyerno. En calor del Diamond Regional Director si Attorney Roy L. Buenafe, kere kami abla nga el opisina del Department of Labor and Employment ta prekura no mira el sitwasyon and the crippling effect of the COVID pandemic is really taking its toll. Por eso tiene proposal el mga labor group no que tiene wage subsidy and this is being taken seriously by the department. We are studying this el Diamond Policy Making Unit na central office ta estudya con este. Itaas siya sila el proposal in coordination with other agencies. Then el DOLE ta suporta con este move. So this is being studied and this is being carefully thought of. Aumento pa di Gatinaw, este wage subsidy, pedimiento este del labor sector, donde el intención amo para mantener el empleo y prevenir el perdición del negocio del mga dueño del compañía. In the words of the Secretary of the Department, Secretary Silvestre Bello III, no yablale, este wage subsidy, if coming from the labor sector, sila gat este taman push, this is better kay el mga business sector no sabi man kita que modo de malisud el negosyo aura. So our intention is really to preserve employment and to prevent further losses na employment. If this wage subsidy will be of help, then el DOLE ta suporta con este move. El wage subsidy ta sirbi según como un preparado fondo que ay utiliza según para ayudar darle sueldo con mga trabajante. Además, ya aclara el agencia que no hay pa este final decisión y ta estudia pa si donde el saca con el fondo. Actually, it's a buffer fund, no? So, man subsidize con el sueldo dal de aton mga trabahante. El study is 1 to 3 months salary. No hay pa final, no? Aksyon, no, con este. Ta estudia pa lang. Si que modo el onde saca el budget este. So definitely it's the government man subsidize con el sueldo del mga trabahante na este period de difficulty. Y asegura el DOLE que el bien del mga empleyado y mga employer amo el número 1 concierne di ila. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Anda pabor el capitán del Barangay Santa María, Carlos Eli Ángeles, con el plano del DOH para clavar una vacuna con mga frontliners. Tanima también si Ángeles manda clavar vacuna con el público aunque manada pa siempre el tiene miedo y tiene duda con el vacuna. Un manera según este para poder virar a normal el vida del mga vivientes, en particular aquí en la ciudad de Zamboanga. Para na din yung personal opinion, debe kayo, no? Kay despite habla man kita, tiene mga fear, no? Mga doubts de este. Pero takiya, diba? Ya espera kat kita, pensaba ganin kita, ay liga pa kanto anyo. So last year, when worse kita, tiene ta miedo sa Longing el reso ay liga el vaccine, niga el medicina ko sa bata abla. So como yo el un kapitan, abla man kita no manlid gadyo dahil mira na yo también ng pamilya, abla kita también ng barangay, ng mga staff and barangay officials. Manlid gad kita dahil mira kay safe este, no nakikita ko sa pamandinga. Ya visita otra vez el congresista del Distrito 1, Jawo Jimenez, con mga víctima de quema desde na barangay Tetuan, kaya transferida al mas reciente para na tulungatong resettlement site. Na record del Housing Division, mas de 150 mga familia el tiene que afectar con el quema, kaya transfer para na tulungatong. Tapi kura pasigun adopta mga cambio na di la vida mga víctima. Mientras tanto, el congresista Jawo Jimenez ya visita y lleva comida, chinelas, y promete que el dalele maga la vida con maga víctima del quema. El siguiente na maga noticias. Total de 42,805 maga registrado health workers na rehiyon el recibe vacuna de COVID-19. Desagua na Artelim Boulevard donde ta sale mal olor y atapaya. Un grupo de Sama Bangingi taabla que di ila el Bisaya Island na 11 islas. Consejo Local ta propone amenda con el Tricycle Modernization Program. Consejo Local quiere asegurar seguridad del mga frontliners quien ta ayuda implementa protocols contra COVID na mga entry y exit point del ciudad. Bolivar ya queda no hay gente después kay ulan anoche. Este y otro mga noticia después de cuantos mga aviso. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket, Choco Bang, Premium Munchkins, Dunkin' Yan, Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. BudgetWise department store is now available. We have apparel, accessories, bags and luggages, footwear, health and beauty aids, toys, furniture, housewares, hardware, and office and school supplies. Visit our branches at BudgetWise Ayala, BudgetWise Ipil, BudgetWise Sangali, BudgetWise Santa Maria, and BudgetWise Express Guso. BudgetWise, pasok sa budget! Let our faith in God triumph over the pandemic. En calor del gobierno local de Ciudad de Zamboanga, muchísimas gracias y vaya con Dios a todos. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, alam ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in, dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong Pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. I have two hands, the left and the right. Hold them up high so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. I have two hands, the left and the right. Hold them up high so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands. hands are good to see. I have two hands, the left and the right. Hold them up high so clean and bright. Clap them softly, 1, 2, 3. Clean little hands are good to see. Clean little hands are good to see. Values-oriented, well-rounded students. Windsor is now senior high ready. Located at the heart of the city. Come and join us now at Windsor. We are socially responsive and globally competitive. Standard education, Windsor is a friendly school. Your key to success. I am proud to be Windsorians. Hooray! They're proud to be Windsorians. Yeah. Now you can be Windsorians. They can now be Windsorians. Visit us now. Windsor International College now accepts senior high and college enrollees, located at Tomas Laudio Street, fronting RCBC Bank, with telephone number 955-5811, or you may call or text at 0917-770-6938. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are today's best music. Magic 95.5. Alcanza na total de 42,805 mga registrado health workers na entero Región 9 el quien esperanzó recibir vacuna y ay llega el COVID vaccine na ciudad. Detalles de este report junto con Marites Espartero. Total de 42,805 magarehistrao health workers na entero Región 9, el quien esperanzao recibí vacuna si el momento llegaya el COVID vaccine. Además, no hay pasabe si cosa el brand del vacuna de COVID el entendido para aquí na entero Región 9. Pero taase claro el Departamento de Salud kay asigurao sila no hay Pfizer brand. As of now, hindi pa natin alam kung anong brand ang darating na COVID vaccine sa atin. But for sure, yung Pfizer, hindi talaga tayo makatanggap doon sa Pfizer kasi doon sa cold chain requirements ng vaccine. So, it will be either AstraZeneca or Sinovac or kung may mga vaccine pa na darating na that will qualify our cold chain requirements. Solamente edad de 18 para 59 años, él puede poner el vacuna por causa con el eficacia y amo este el edad, él ya recomienda el FDA. 18 to 59, like for example, kasi nabigyan na ng emergency utilization yung Sinovac, kaya recommend siya na it will be given 18 to 59. Ito ay dahil sa walang dahil sa yung efficacy ng Sinovac ay parang nasa 50 to 60% ang efficacy niya. So ibibigay siya at saka walang tamang data na below 18 ay effective siya doon sa age below 18, no? So kaya doon sa 18 to 59 na siya at saka in-announce naman siguro ng hindi, it was recommended, no? It was recommended pa ng FDA. aumento pa de brillantes. Maga frontliners a según el recibir vacuna desde AstraZeneca, mientras el otro el Sinovac. No hay pa asegun vacuna para con mga bata, pero para con mga senior citizen na studio ya asegun, siendo uno también el de ila sector na prioridad dale vacuna. Ang senior citizen, mayroon study siya, ibibigay yan ng senior citizen. Kasi ang priority, especially nagmamadalian kasi yung mga kumpanya na maka-develop ng vaccine. Yun nga, kaya prioritize, no? Pina-prioritize yung kung sino yung bibigyan ng vaccine. Like yung mga frontliners, and then yung senior citizens, at saka yung may mga comorbidities. Kasi based naman doon sa datos na usually the most affected at saka ang daming namamatay ay yung mga senior citizens at saka yung may mga comorbidities. Si Dr. Brillantes siya abla kay este magatsyempo, el cosa sila yaman request bakuna para na entero Rehiyon 9, ta depende na numero o datos del magarehistrao frontliners, siendo el suma total rehistrao frontliners na entero Rehiyon 9, alcanza na 42,805. Tess Espartero, Dateline Zamboanga. Na otra noticia, después el cuantos de cada mal olor ta crea el desagüe ng Artilin Boulevard. Finalmente, tapaya con este el City Engineer's Office. Este report di Marifi Tamayo. Temporariamente atapa el City Engineer's Office con el desagüe na Artilin Boulevard que ta causa mal olor. Asegún con el ingeniero de la ciudad, Christopher Navarro, ya tiene que tapa sila con el desagüe para poder sila determinar si quién el dueño o si dónde ta sale este desagüe. Kaya sa mga tabla ka natin, mga di antes sa mga enrita, ya sila, ayun daw sa iba dahil ganyan tabla. Por eso, what we did, ya sila nakita temporary tapa ko nese para pwede kita sabi si onde gatel reklama ka na. So, at least pwede kita sabi kanina, like for example, yan tapa 51 del mga pinagi na Boulevard na pwede kita man recommend kanila na hindi sila para buta ali. Asegún con Navarro, hindi pwede basta lang buta el establecimiento con di ila masucio agua na río o na mar. Debe tiene sila di ila particular sewerage treatment plant. Sige to, based na dyan on environmental code, no pwede basta-basta man discharge yung waste. Debe man construct to your own STP. Yabla pa si Navarro, mismo el alcalde María Isabel Clímaco Salazar, ella descubrí con este desagüe donde te sale el mal olor. Yaman na según con él, el alcalde busca solución con este problema. Si Navarro y habla, nuevo construido el Artilin Boulevard, por eso debe lang que limpio y no hay mal olor na alrededor, especialmente este magatiempo que mucho ya el quien ta visita na lugar. Y habla si Navarro, incluido na magayo construir na Boulevard amo el view deck, walkway y el llena también de mga siembra con el lugar como parte del beautification. Por la noche, claro ya también el lugar por causa na mga luz que ya instala allí. Si Ma'am Yaman namon busca manera, si pwede kita po nese busca solution para hindi sali el mal olor kay sabi very good. El mga gente taanda dito do noche, hindi lang after man turnover kita si siguro man expect kita man natin mga gente taanda ali man recreate, si kaya problema na tuman relax ali na umalin kami si dalili mal olor kaya umalin el impression de aton. Marifi Tamayo, Dateline Zamboanga. Un grupo de Sama Bangingi el taalega que sila el dueño del Bisaya Island na 11 islas itapidi parte na encontrada del isla. Taki este report di Marifi Tamayo. Un carta el yaman forward el alcalde María Isabel Clímaco Salazar na Consejo Local estaba na grupo del Magasama Bangingi desde el Bisaya Island na 11 islas. Tapidi el grupo na gobierno local por medio na carta para estudiar con el ordinanza del 11 islas, siendo no hay según menciona na ordinanza que sila el verdadero dueño del isla y como el dueño o ancestral domain del Bisaya Island debe tiene sila share na encontrada ahora del isla. Pero asegun con konsehal Cesar Jimenez Sr., mas propio si referir sila con este asunto para na oficina del turismo local, siendo el mencionado oficina amo el encargado na operación del isla. Después ya lang actúa el consejo local si tiene ya comento el oficina del turismo local. And it talks of implementing guidelines. The best that we could do perhaps here is to refer this to the office of the city tourism for comment. For comment. Because it's the city tourism that is implementing this. So once we have the comment, we will be able to cross the bridge whether to refer this to the Committee on Ordinance. Yaman sponsor también resolution el Consehal VP Elago keta PD na National Commission on Indigenous People o NCIP para declarar con el grupo como el ancestral domain del Bisaya Island. Base na NCIP, válido el claim del Sama Bangingi que sila el ancestral domain del isla. Pero hindi pa sigun puede declara kanila oficialmente, siendo taman proceso pa el NCIP con este. Mientras tanto, habla el Consehal Juan Climaco Elago que man address con este asunto legalmente. Puede sigun man claim el Sama Bangingi que sila el ancestral domain del isla, pero puede siempre con este apodera el gobierno local, considerando que man compensate lang con el grupo. Aumento pa di Elago que ya sucede ya este na Ecozone versus el Subanen. To solve this once and for all, let us allow the indigenous people to process their claim because those rights are protected under the law, recognizing these indigenous people. Mas bueno, no mas kita man offend el feeling de estos. Respect their claims, whether that will be granted or not, for purposes of having a declaration over the properties. Remember that we are here as an LGU for the development only of the Once Islas and promotion of tourism. We should be guided by that. Marifita Mayo, Dateline Zamboanga. Se discute ahora el Consejo Local para enmienda con el Ordenanza 494 o el Tricycle Modernization Program del Ciudad. Estipula una ordenanza que debe man upgrade ya kung maga-tricycle na ciudad para na Euro 3 hasta na Euro 4. Pero ta discuti el Consejo Local ahora para hasta na Euro 3 solamente manda man upgrade con el tricycle siendo escaso pa el Euro 4 y costoso. Mismo maga Asociación del mga Tricycle Operators y Drivers LPD na Consejo Local. Esperanza conducir public hearing na Marzo 4 el Consejo acerca este asunto. Because the ordinance says that in 5 years' time, which will end on December 2023, right? Yes. Every motorcycles not Euro 4 compliance should already ship to Euro 4 compliance. So what if the Euro 4 motorcycle is not yet available in the market? So what will happen then? So that ordinance, kaya propose kita, tamirayo, bien importante so that we can already move, Mr. Chair. Y aprueba ese día el Consejo Local con una resolución que tapidi ng sektor de seguridad para asistir con mga frontliners na mga entry y exit point del ciudad, que implementa con mga protocols contra con el COVID. Ese para prevenir según mga incidente donde semejante con cuantos individual el taman haras con mga frontliners. Igual con el incidente na Licomo border donde un persona ella rabia con un frontliner de la oficina de salud. Después no hay permití manda pasan a Licomo border con esta persona por causa que expired ya el de se resulta del RT-PCR test. Ya queda no hay gente el RT en Bolivar después kay ulan anoche. Detalles este report junto con Emil Tuban. El RT en Bolivar ya queda no hay gente después ya kay ulan anoche. Mga alas 8 pa lang del noche acaba volver el mga vivientes alina Bolivar kaya queda puerte el ulan alina lugar. El mga pulis no ay siyempre sale kahit tamira sila seguridad del Bolivar. Aquel tsene mga bihikulo ay hasta siyempre y espera para el ulan. El RT Lim Bolivar ay man turnover ya na petsa 26 de este mes na konmemorasyon del Dia de Zamboanga. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Sa Dunkin', do you go all out with a bang? Or pick your all-time favorite? What do I want? Yan! Now you can have it all. Dunkin' Sari Sari Bucket, Choco Bang, Premium Munchkins, Dunkin' Yan, Sari Saring Dunkin' Sarap in one delicious deal. Give it to Dunkin'. Dunkin' Sari Sari Bucket. Sir, pa-share. Sige. Sir, pa-share. Oh, sige. Ayos. Pa-share. Care to share? Get the Dunkin' Best Buds Duo, all for 259 pesos. Lagi tayong minsan nagfe-Facebook, siyempre napapagod yung mata natin. Mula noong gumamit ako ng iBerry, kahit na gumamit ako ng matagal sa Facebook, hindi na namumula mula nung gumamit ako ng iBerry. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Cada día, lunes hasta sábado, la presentan con ustedes la radio y televisión, el programa del Ciudad de Zamboanga. Este es Dateline Teleradio, 3 horas cada día. Taman junto con ustedes, mga veterano y respetado anunciador y comentarista, que hay guía el discusión del día, na mga asunto que tiene ase con el ciudad y el mga vivientes aquí. Este es Dateline Teleradio. Aquí na GBPI TV 11 in a 95.5 Magic FM. Noticias, entrevistas, y mga reports junto con el de aton mga compañeros y compañeras afuera. Este es Dateline Teleradio. Queda informado. Sabe el más reciente noticias, el mga suceso que ta ocurrí aquí na de aton ciudad y na mga cercano lugar. Todos te aquí na Dateline Teleradio. Sa haba po ng traffic sa EDSA, pabayaan ko po na umihi. Madalas po nakakaranas ako ng pananakit ng aking bewang. Ang findings po sa akin, nagkaroon po ako ng kidney stone. Dahil sa kidney care, ang problema ko sa kidney ko, solved na. Kayang-kaya ng kidney care. Ang kidney care, hindi gamot, hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Let our faith in God triumph over the pandemic. En calor del gobierno local de Ciudad de Zamboanga, muchísimas gracias y vaya con Dios a todos. Pearl Morning. Pearl. Sir Dong, alam ko na. Ang Dunkin' Classic Milk Tea, pati na rin ang iced coffee, mas kababaliwan. So give in dahil may kasama pang chewy, gooey tapioca pearls. Kaya siguradong pearl fanatic. Bukas ulit. Give in to Dunkin'. Pearl Morning. Pareho ka ba kang Kuya Dodong? Kayod sa trabaho, aron mo kita para sa pamilya, bisan sa balay, bana og amahan ang performance. Naningkamot gyud ko kay pobre. Pero ang akong panglawas wala na ko pasagdi nga luyahon sa sakit. Kaabag nako ang Talan Herbs Capsule. Ang Talan Herbs may malunggay, may vitamins ug minerals, makatabang paglikay sa mga viruses. Goto cola, may folic acid, makataba para alerto ang memorya, ampalaya, iron ug calcium, makatabang sa normal blood pressure ug sugar. Mahalagang paalala, ang Talan Herb ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa mga uri ng sakit. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Herido el un persona después manvaliscat su motorciclo na barangay Tugbungan anoche. Si Emil Tuban tiene ese report. Persona herido después su motorciclo de Mambaliscat alina barangay de Tugbungan anoche. Yata ni mga herida na su rudilas, brazo y nada atrás. Este si Romeo del Rosario. Después el su ex are motorciclo a tumba ali enfrente de la escuela de Tugbungan anoche. Ya puede con el mirar mga tanos de Tugbungan cuando desgracia L, pero corre este para adentro portion del Alabars Drive. Iya anda lang L na PS6 na Tetuan, kaya sabi L que talya su motorciclo, kaya turnover el compact ali na stasyon anoche. Ya corre L que nuega L licencia y papeles del motorciclo. Con el persona manda al pulis liba na hospital para manda cura con el de su mga herida na cuerpo. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Sa principio conduce limpieza mga oficiales del Barangay Santa Maria para mantener con el atracción que tiene na barangay. Presentamente takumpone según sila con el treehouse na parque na frontero del IAB que ha sido solamente de palo. Y además según se librao para na mga bata el estructura. Un alambre de corriente ella quema na Toribio Drive, Barangay de Pasonanca anoche. Detalles esa historia junto con Emil Tuban. El alambre de corriente quema alina Toribio Drive na Barangay de Pasonanca anoche. Ya responde el bombero alina lugar, ya rega de agua con el taar de alambre del Samselco. Ya quedó también espantado mga vivientes, kaya arde el mga alambre sale na un poste para na otro lado poste. El personal del Samselco ay anda na lugar para compone con el mga alambre a quema y a conecta otra vez para tener luz alina lugar. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Busca el gobierno local con el original 26 mga Boy Scouts na ciudad kenya principia con el Boy Scout na Pilipinas, particularmente aquí na ciudad de Zamboanga. Esperanzao el inauguraya con el Boulevard na viernes esta semana. Como highlight del programa, el abrí con un monumento del Boy Scout of the Philippines, un marker que ta se acorda que aquí na ciudad de Zamboanga ya principia el scouting movement na país. En conexión con este, el gobierno local tapela con todo el mga familia del 26 mga Boy Scouts como Kanda Ismula Sampang, Ilang Sarali, Mahana Isnani, Jainal Tadda, Mejan Kaitan, Usman Amping y los demás para coordinar con el gobierno local para poder kanila honra. El estación del pulis na Kulyanan ya conduci inspeksyon kundi ila personajes durante el flag raising ceremony. Es la historia de Emil Tuban. El estación del Police Station por Nakulyanan ya conduci inspections con di ila personajes durante el flag raising ceremony ayer aga. Ya encabeza con el inspection el jefe del police station por el Major Ramon Bautista. Ya chequea él con el mga service firearms y el mga uniforme del su mga personaje. Medyamon regular inspection every month ang conduct kita para pwede kita mira el readiness del diaton tropa pati el tamang bihis nila. El police station por Nakulyanan amolya pwede kuhi con el mga smuggled sigarilyo na di la area of responsibility del otro noche. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. El PIDEA junto con el PNP ya puede arrestar con 7 mga personas durante un buy-bust operation y el servida del search warrant na Barangay Santa Catalina esta tarde. Aquí este report de Emil Tuban. PIDEA junto con el policía puede arrestar con el 7 mga persona con droga prohibido durante el buy-bust operation y a servir con el search warrant ali na Barangay de Santa Catalina esta tarde. El Philippine Drug Enforcement Agency y el personal del Regional Mobile Force Battalion 9 y a los demás pa mga ahensya conduci buy-bust operation ali na Barangay de Santa Catalina y a servir también con el search warrant resulta del arresto de estos 7 personalidad. Itong search warrant operation natin ngayon, actually, nauna itong buy-bust operation kasi ang nature ng kanilang offense is drug den, maintaining a drug den. So para kami makapasok sa drug den, para ma-effect namin yung search warrant na implement namin, so we have to buy sachet of shabu from the targets, from the respondents natin. So eventually, nung nagbigay na sila ng hudyat na tapos na yung buy-bust operation, we had effected this search warrant operation. PIDEA puede confiscar 33 paquetes de sospechoso shabu, tiene market value de 136,000 de pesos y alcanza na 20 gramos el pesadez de este. We estimated na 20 grams. Considering na nagkalat yung mga estimation ng natin ginagawa natin. So 20 grams, tapos meron siyang estimated value na 136,000 pesos. Kunal mga suspetsya libal PDEA para alina di ila headquarters na Upper Calarian. Emil Tuban, Dateline Zamboanga. Y ahora para con el condición del tiempo, taki si Albert Luna. Buenas noches, takial di aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. El entero Zamboanga Peninsula y Mindanao el posible lang experiencia el efecto del localized thunderstorm. Hindi mas afecta kanaton directamente el tropical depression Auring. Amo es el di aton condición del tiempo para esta noche hasta mañana. Este si Albert Luna tabla el tiempo sin descanso al cambio. May I take your order, sir? Choco butternut, please. Ako, yung butternut. Choco butternut. Butternut? Butternut. Choco butternut. Parehong masarap. Pero magkaiba ang sarap. Parehong Dunkin' Donuts. Choco butternut. Butternut. Tell me cuando. Mucho sale confundido con el pronunciamiento del gobierno nacional acerca de la línea del vacuna. Cuando primero ya anuncia que prioridad mga health frontliners na dalida del vacuna, pero parece na más reciente noticia, otro también el prioridad con quien una el dale el vacuna. Mientras otra nación que más pobre con el Filipinas está principia dale el vacuna, el país está pa siempre na problema de acusación de este mga vacuna. Lo mismo, ta prioriza con el compra del vacuna desde China, aunque mag experto tabla que menos el eficacia de este. Kaya ahora hindi gan o hindi sila ta rekomenda dale este con mga medical frontliners. Taroga kita que el autoridad debe corregir con esta situación antes de perder confianza al público en el gobierno. Este cuento lang, un poco de comentario. Aquí na cuando. Para de ustedes, opinión y comentario. Imbiana, cuando. GBPI TV11 News Department, número 22, Campaner Street, Zamboanga City. O llama al teléfono número 991-2970 o 991-2971. Y es el mga noticia para ese día. Muchas gracias, pueblo de Zamboanga. Hasta na mga siguiente noticias. Aquí na Dateline Zamboanga. The magic of radio. Here we go. This is the epicenter of music entertainment. From the northern to the southern tip of the Philippines. Giving you the most complete radio experience. Crushing the competition is the country's number one. Number one for new music. The world famous. We are Today's best music. Magic 95.5.